To bahai tongbai bayapsong jotono kha khlaio kaham tongbaina hinwi. Hingke tini ni video topic hingke gan dukhu khwnamani bo jaga chini bagwi chaya kotor kwlai hingke norok khwnadi video cut eba skip khaikhe norok buji manglak. Chwng to Kokborok gan no khwnao eba Hindi gan khwnao eba English gan khwnao hai diba. Baksa baksa Kokborok gan khwnao, dukhokni gan khwnao, mwsajaknai gan khwnao, tongthokjaknai gan khwnao hai diba. Phiya tongthokjaknai gan khwnamani omo hwnkhe pura 100% bising pura thikno norok gan khwnao. Phiya kapjaknai gan eba gan dukhurok khwnakha hwnkhe noknino belai khe chaya kwlainai. Tamo hwnmale baksa baksa sidi twino siya hai wng tongo, bahai khe hinkhe baksa baksa tongthok mood tongmanino gan dukhurok khwnaui agini hamjakmungrok muitu manwi mwktwi kwlaio. Tamoni bagwi kwlaina nang hwno? A je bwrwi to nono hamjaya kwrwi se kagwi kwlang thangkhe nwng tamoni gan dukhu dukhu khwnaui mwktwi khiklaina nangna hwno? Baksa baksa borok tongo gan dukhu khwnaui uansukjago agini hamjakmarok muitu mano. Muitu manwi rok gan dukhu teibo gan dukhu khwnaui Kokborok muitu manwi uansukjak tongo, uansugo ano bwrwi yakar kwlang thangkha amtwi rok hwnwi. Phiya omo amtwi uansukmani belaino chaya kwlaio, tamoni hwnmale naidi jephuru gan dukhu khwnao chwng mwsana muchungya wngnai, tongthokya wngnai, murumui mang tongna muchungnai haiya da? Abono ang nono koinai gan dukhu langka jino ta khwnadi. Khwnana muchungkha khe tongthok chathokni gan khwnadi, enjoy khaidi, amono best eba kaham wngnai. Naidi, nwng gan dukhu khwnakha hwnkhe nini mood kharap wngnai, nwng nini thani bokhorgo uansukma bo phainai. Je agini dukhu kok laijak rok, nwng dukhu gan khwnakha hwnkhe uansukjaknai. Hwnkhe chwng o je uansukmani hwnkhe chini bokhorok tamo wng norok saide man, norok kaham khe sai mano. Tamo wng hwnkhe naidi, pressure gwnang kwbang rok hwnkhe uansukmani belai kwbang rok hwnkhe onek chaya, bokhorgo pressure gwnang borok rok hwnkhe. Abono ang nono koinai gan dukhu chwng sob somoi khwnajaknai ya, haino waisa wuisu khwnajaknai rok se. Baksa baksa khe gan dukhuno chajak hwnwi khwnao, amtwino bini bwkha gan dukhuni khwnaui bwkha mane tongthokya khe to toirio, bo sak sakno omo hai khe tongthokya khe to toirio ta. Gan dukhu ta khwnadi, tongthokjaknai gan khwnadi, mwsajaknai gan khwnadi. Amkhe nini bwkha bo aram ma tongnai, nini nwng kunu nini thani dukhu uansukmung bo phaiglak. Nwng nijento susto khe tongmanai. Phiya gan dukhu khwnamani chini bagwi belaino chaya. But ang haiphano omo je gan swinai tang kunu hamya samani ya, omo je o je gan dukhu khwnanai rokni bagwi se ang thaisa thani kokma sao. Baksa baksa kwbangma borok tongo gan dukhu khwnai mwktwi kogo, agini hamjakmung rok muitu mano, bwkha dukhu nango, bwkha dukhu nangwi sorry sak sakno tongthokya khe to toirio. Hai diba nong thani phano se amtwi rok wngwi mankha na hwnwi ang kha khlaio. Wngya hwnkhe to kaham kokno, but haiphano gan dukhu khwnamani onek kom khlaidi norok. Nangkhe tongthok chathok gan khwnadi. Haiya diba? Hwnkhe norok video bahai nangjakha comment khlai sadi ani o kok thaisa thainwi. Ang norok bagwi teibo omo hai swrwngmung rok kaham kaham twi hainai kwtal wngkhe channel o subscribe khai rwdi, ani o channel no do subscribe khaina ta pokdi. Phiya chakno ang nono support nango, nono ano support rwi mang tongdi. Do hwnkhe chwng video orono mwthak laisinai. Phiya video mwthakna swkang no teisa ma koio, gan dukho aswk ta khwnadi. Gan dukho khwnaui nwng sak sak nwng ta uansukdi aswk. Nini thani pressure gwnang rwkhe nwng teibo pressure bari mano. Bujibai khwna bwla.